meet, and the entire team is so happy that, you know, he blessed the team, and team will do well, and, you know, his message also will go. ཡ་མ་ནི་འགྲོ་གི་རེད་བ། ད་སྦེལ་ཀོབ་པ་ཧུབ་ལི་ད་སེ་ར་ཚང་མ་འགྲོ་གི་རེད་བ། ད་ཕེབས་པ་ན། སྐུ་ཚེ་དང་རྗེས་ཆོས། ག་རེ་རེ་བ་འཁོར་བའི་ཞིང་ཁམས་དུ། ཕན་དང་བདེ་བ་མ་ལུས་འབྱུང་བ་ནི། སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་ཞབས་པད་སྲིད་མཐའི་བར་དུ་བརྟན་གྱུར་ཅིག། ད་ང་ཚོ་གཏིང་ནས་བཤད་ཐུབ་ས་མ་རེད། ಅಲ್ಲ, ಈಗ ಸನ್ಮಾನ ಮಾಡಕ್ ಬಂದಾರ. ನಮ್ಮ ಕಿತ್ತೂರು, ಈಗ ಕಿತ್ತೂರು ಅಂದ್ರೆ ಸುಮಾರು ಎನ್ ಟಿ ಕಿತ್ತೂರು ಸುಮಾರು ವರ್ಷದಿಂದ ನಮ್ಮ ಹಿಂದೂ Tibetan friendship society ಒಳಗೆ, ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಒಳಗೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ಕೊಂತ ಕುಂತಾರ. ನಾನು ನಿಮ್ಮ ಅಸೋಸಿಯೇಷನ್ ಮೆಂಬರ್. ಹೌದು. ನಾಲ್ಕೈದು ಲೆಕ್ಚರ್ಸ್ ಡೆಲಿವರ್ ಮಾಡಿದ್ದೇನೆ. ಹಾಂ ಸರ್, ಹಾಂ ಸರ್. ಬೆಂಗಳೂರಲ್ಲಿ. ಓಹೋ, ಬೆಂಗಳೂರದಾಗೆ ಅಲ್ಲಿ ನಿರಂಜನ್ ಅವರೆಲ್ಲ ಅಲ್ಲೇ ಇದ್ದಾರಲ್ಲ? S, S, S. ಮತ್ತೆ ಈಗ ಸರ್, ಎಲ್ಲಿಂದ ಹೋಗ್ತೀರಿ? ಈಗ 1 ನಂಬರ್ ಕಡೆ ಹೋಗ್ತೀರಲ್ಲ ಸರ್? 1 ನಂಬರ್ ನಮ್ಮ ಇನ್ನ ಹಿಂದೂ Tibetan friendship association. This team is consisting of ex-servicemen headed by Brigadier Ravi Muniswamy. There are scientists from DRDO, there are scientists from agriculture, there are scientists from various departments, government officials, ex-servicemen, all together. 20-member team of cycling, starting from Bengaluru to Chamarajanagar, Mysuru, all along Karnataka, going up to Bidar, and then going back to Bangalore with 3,600 kilometers. The objective and the mission is to convey to the local people, the students and the villagers across that what India is intending is Make in India, use Indian indigenized produced goods, help economy and develop, and similarly the agriculture and everything has to be organic, consume it, don't depend on import orientation, so that we can achieve the self-reliance in economy and Viksit Bharat as per the Prime Minister's mission by 1947 to become a big power. So they are communicating this message all across on cycle, and the cyclists range from 50 years up to 76 years, a senior citizen who is cycling, and total distance covered in all the districts of Karnataka is 3,600 kilometers. Yesterday they came to Hubli, and today they are going to Dharwad and then continues to Bangalore and communicating their messages. And Thank you so this is a very noble cause to make the youngsters and the Indians aware of the self-reliance and production, manufacture, and then the growth based on our own strength and culture and not depending on the foreign. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, sir. Thank you. नया साल। Dalai Lama? His Holiness Yes. Dalai Lama ji, and very fact that we are in front of him and blessed by him, there is an energy, you know, radiated from him, and we feel elated. That is an untold energy that he has, and his blessing would mean a lot to everybody. And we are fortunate to come here and meet. And the entire team is so happy that, you know, he blessed the team, and team will do well. And, you know, his message also will go. He blessed the team, and team will do well. And, you know, his message also will go. ཇ་ཡག་པོ་རག་སོང་། ལགས་སོ། ག་ནས་ཕེབས་ཡིན་པས། སྤི་ཏི། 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 ཨོ་ལགས་སོ། ཨ་ནི་མཇལ་ཁ་ཐེངས་དང་པོ་རེད། དང་པོ། ཨོ་ལགས་སོ། ལགས་སོ། བདེ་མོ་བྱུང་སོང་། སེམས་ལ་དགའ་བ་བྱུང་སོང་། ལུས་ཀྱི་ན་ཚ་དག་སོང་། སེམས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་དྭངས་སོང་། དེ་ནི་ཆགས་པ་བདེ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ། སྐུ་ཚེ་དང་རྗེས་ཆོས། ག་རེ་རེ་བ་འཁོར་བའི་ཞིང་ཁམས་དུ། ཕན་དང་བདེ་བ་མ་ལུས་འབྱུང་བ་ནི། སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་ཞབས་པད་སྲིད་མཐའི་བར་དུ་བརྟན་གྱུར་ཅིག། ཐུགས་རྗེ་གནང་ཨ་ནེ་ལགས། ཐུགས་རྗེ་ཨ། དཀོན་མཆོག་དཀོན་མཆོག་ཇ་ཡག་ཤོས་ར་སེ། ཡ་ཡ། ཇ་ཡག་ར་སེ། ཨེ་ཉི་ཤི་ཤི། ཇ་ག་རང་ཚོར་བ་ག་འདྲ་བྱུང་སོང་། རེད། ཨ་ནི་ད་ང་ཚོ་གཏིང་ནས་བཤད་ཐུབ་ས་མ་རེད། From Clement Town. ཡིན་ད་ཡིན། ཡག་པོ་བྱུང་སོང་། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཨ་ནི་ཨ་མ་ལགས་ལོ་80། ཨ་མ་ལགས་ལོ་80་རེད། ཨ་མ་ཧང་སང་། ཨ་ནི་ཀ་ལན་ཊའུན་ན་ཕེབས་ཤག་ཡ། རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ལ་འདི་གནང་ཤག་ཨ་ཅག་འདི་ཅིག་བསྟན་གནང་དང་། ང་ཚོ་འདི་འདྲའི་འདུག་མ་ཨ་མ། གླིང་སྐོར་འགྲོ་བྱུང་། ཁོང་རྣམ་པ་ལ་དྭགས་ནས་ཕེབས་རྒྱུ་རེད་ཤག་ག་ནས་ལེན་ཁྱོད་རང་། ག་ནས་ལེན། ཁོང་རྣམ་པ་བལ་ཡུལ་ནས་རེད་ཤག་སློབ་ཕྲུག་ཡིན་པས། སི་ཊུ་ཌེན་ཊི་རེད་ཤག་སྐར་མ་གཅིག་གོ། चल जाएंगे। ཁྱོད་བོད་སྐད་དཔེ་ཡག་པོ་རྒྱག་གི་འདུག་དང་པོ་ངེད་ལ་ཁྱོད་རང་མིང་ག་རེ། འདི་རྒྱ་གར་ལ་འདི་བོད་པ་མཉམ་དུ་བསྡད་ཡིན་རོ། འདི་ལོ་17་འགྲོ་སོང་། འདི་ང་འདི་མོ་ཊ་བཏང་གི་འདུག་ཊེག་སི། རྒྱ་གར་ལ་འདི་བོད་པ་མཉམ་དུ་བསྡད་ཡིན་རོ། འདི་ལོ་17་འགྲོ་སོང་། འདི་ང་འདི་མོ་ཊ་བཏང་གི་འདུག་ཊེག་སི། འདི་ང་ཆུང་ཆུང་འདུག་བོད་པ་མཉམ་དུ་བསྡད་ན་ལོ་17་འགྲོ་སོང་། ད་རིང་གོང་ས་མཆོག་མཇལ་ཁ་ཞུ་ཡ་དེ་ཚང་དང་པོ་རེད། དང་པོ་རེད། དང་པོ་རེད། ཨ་ནི་ཁྱོད་རང་ཚོར་བ་ཆེ་ཤོས་ག་རེ་བྱུང་སོང་། གོང་ས་མཆོག་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་མཇལ་ཁ་ཞུས་ཟིན་པ། ཨ་ནི་ཁྱོད་རང་ད་རིང་གི་ དཔེ་ཡག་པོ་ར། འདི་ཧར་གྱི་འདི་སུ་ཀུན་རེད། སུ་ཀུན། Peace of mind. Peace of mind. Peace of mind རེད། ཡ། དཔེ་དགའ་པོ་བྱུང་སོང་ལོ། བོད་སྐད་ཡོད་དཔེ་ཡག་པོ་རྒྱག་གི་འདུག་རེད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། Thank you. ལགས་སོ། ཆེ་ན། ཁྱེད་ཚོ་ག་ནས་ཕེབས་ཡིན་པས། ཤར་ཁུམ་བུ་བལ་ཡུལ་ནས། ལགས་སོ། ཐེངས་མ་ག་ཚོད་མཇལ་ཁ་ཞུ་ཡ་རག་སོང་ད་ལྟ་བར་དུ། ཐེངས་མ་གཅིག་རང་ཡིན་ལ། དེ་ཐེངས་མ་དང་པོ་ཡིན་པས། ལགས་སོ། སྐྱིད་པོ་ར་སྐྱིད་པོ་ཞིག་ལ། ངས་གང་བྱས་སོང་ལ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨ་ནི་ཚོར་བ་ག་འདྲ་བྱུང་སོང་གོང་ས་མཆོག་མཇལ་ཁ་ཞུས་ནས། ཟླ་བ་ག་ཚོད་རེད། कितना month? ཟླ་བ་ག་ཚོད་རེད། 5་months. ཟླ་བ་5་རྐྱང་རྐྱང་རེད་ཤག་བེ་བི། मोबाइल कहाँ है? དེ་ནི་ཡ་ཇ་ག་ཚིག་རེད། ཇ་ག་ཙམ་མེད། ད་རིང་གི་མཇལ་ཁ་དེ་ལྟ་འདུག་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ཚར་སོང་། ཨ་ནི་ད་ནི་ཞོགས་ཀས་སྔ་པོ་མཇལ་ཁ་འགོ་མ་བཙུགས་གོང་ལ་ནི་སྐོར་ར་འགྲོ་བའི་སྐབས་སུ་ངས་ནི་བརྙན་ཐུང་ཏིས་ཤིག་ལེན་ཡིན་ར། དེ་མཉམ་དུ་ཕྱོགས་བསྡོམས་བྱས་ནས་ནི་ང་ཡི་བླུགས་བཞག་ཡིན། ཚང་མ་གཟིགས་རོགས་གནང་། ཐུགས་རྗེ་གནང་། རྒན་ལགས་ཁོང་ཚོ་གསོལ་ཇ་དང་མར་དང་རྩམ་པ་དང་པུ་ར་གནང་གི་འདུག་མི་ཚང་མ་དེ་ལ་གསོལ་ཇ་མཆོད་དེ་མཆོད་བཞིན་པ་རེད་ཤག་ཞོགས་ཀས་ཆུ་ཚོད་6་པ། རྩམ་པ་དེ་རྩམ་པ་དེ་མར་དེ་དང་དེ་ཀོ་ཡོད་ས་རྩམ་པ་དང་མར་ཡོད། འོ་དེ། གསོལ་ཇ་གསོལ་ཇ་གསོལ་ཇ་གསོལ་ཇ་གསོལ་ཇ། རྩམ་པ་དང་པ། ཡ།